Ā, e hikohiko ana te rohe o Rotorua i te wairua mākohakoha o Matariki, ā, kei te kīia e rātou, ko tēnei wiki nei ko Mata Wiki. He hākari hoki tētahi kaupapa nui i tēnei wiki nei ki roto o Rotorua. Koia pū hoki ko te hiahia kia whakatairangatia ake te nui o tēnei mea o te hautapu, te nui o te kaitahi, te nui o te piritahi i te wā o Matariki. Anei rā te pūrongo a Maioha Pānapa nō Aukaha. Ko te hākari nui tēneki hei tīmata i te wiki whakamānawa i a Matariki. I feel like this is a really beautiful way for me to celebrate Matawiki, to launch Matawiki, to open up this week. It's such a big week for so many thought leaders and those that are leading karakia in Hautapu and Umukohukohu so I think this is a really beautiful way for us to come together um, before everyone goes into the thick of all of the kaupapa that are going to happen towards the end of the week. So across uh, the night sky, stars are named after our ancestors and stars are named after the stories that we brought from Hawaii. Nā Raukura Huata o Ngāti Whakaue me Ngāti Kahungunu te pō whakamānawa o te hākari nei. Te iwa o Matariki i kōtuitui. Doesn't that look gorgeous? Triangulate 3 astronomical bodies, the sun, the stars and then the moon. Āe, ka aro hoki mātou ki ngā whetū heri kai, waitī, waitā, tiparuku, tiparangi, engari ka whāitihia te aro ki ngā tukanga kai. Nā te wairua o ngā ritenga Māori i tēneki tātairanga e whakanui ana i te kai me te kōrero. Mena e noho rāwaho ana tētahi uri o tōna ake kāinga, ko te kai tētahi wāhanga e māmā tō uru ki ō pūrākau, ā, ki tō marae. He wā tēneki mō te whakaaroaro, te ako me te hono ki te taiao. Tēnā koe. Ko te whāinga matua, kia rongo koe i tō tāwara Māori, me te kaha whakanui i ēnei kai tīpuna. Wheoi, he kaupapa tēneki e whakamana ana i te tou hou. Ka mutu, e hoki ana ki ō koutou kāinga. Maioha Pānapa, Māu kaha.